Doğru değil mi hocam? Yine bastığınız zaman şey yapacağım. Abi gelin böyle biraz. Gelin sıra mı? Bence بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن العظيم وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن العظيم Ya Rabbi bizi var ettin, varlığından haberdar ettin. Şanlı bir ecdadın torunları olma şerefini bizlere bahşettin. Bizleri her daim bu şerefin, bu payenin, bu onurun bilincinde olanlar arasına dahil eyle. Baş mimar, büyük usta, Sinan'ı anmak üzere okumuş olduğumuz ayat-ı beyinatı ve hatm-ı şerifi dergâh-ı izzetinde kabule karin eyle ya Rabbi. Alemlerin sultanı, Efendimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek, muazzez, mücella, musaffa, ruh-u saadetlerini hediye ediyoruz sen vasile. Bu anlamda Mimar Sinan'dan maddeyle manayı mezceden bir medeniyet ufkunu öğrenme ve ona talebelik etme ihtiyacımız var. Ya Rabbi Üstad'dan bu yönde dersler alabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Hadi.